неӀ хӀума ма яц и ворхӀ. Вообще йоцуш ерг яц гӀамаршкахь дефицит ерг. И аьлла, диъна доцуш моз дера, вай нойца кхин нир чӀагӀъелла, напором. ХӀокхо ю веч. Цунна желудко хабар юьйцу, Аллах нийса ву аьлла. Иза дӀа муха дерзина аша? И чӀогӀа лекарство ду. И хӀинца и видео со вообще цецваьлла, Ибрахим. ХӀинца уже признать деш ду Тесла и хӀума. ХӀинца открытую дац, и кхин болу меттала, и признать деш, хӀинца и хӀума теша дац, а шу вообще дӀайойла хӀума шу баккха оцу нахаста. Ибрахим, аьтто балахь, хӀоттий? Последний ю. А, последний ю. ХӀинца. Просто ойла елаш ву балан. Хезаш вац шуна. Тесла просто хӀинца кхин болу меттала, хӀинца и хӀума признать дан деза хьайла ладо. Я къамел дан цхьа воккха мутаӀелам волуш или цхьа Ӏилманца чӀогӀа кхетам болуш вац со. Делахь сайн хууш долу хӀума хьахор ду айса аьлла, иштта Ӏалашо йолуш вистхилла вай кхоллийла сан. Иза хӀунда кхоллийла вай нохчий бу бохуш болу зударшка, кегаршка, тахана цхьа динехь долуш долу шайн цхьа хӀума ма хезнехь, цунах цецбовлий, динехь иштта муха хир ду, иза вообще хуьлийла ма дац бохуш, цхьа шен цӀа хезна гина а доцуш долу хӀума шен ма хезна, оцу динах кхера а лой, оцу динах уьдуш, цунах цхьа а кхетам боцуш, я цунах кхета ойла а йоцуш болчу нахе ду хӀара къамел. Тахана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо 9 шо кхаьчча, цхьа зуда ялийна, Ӏайша ялийна, 9 шо дара цунна ялийначу хенахь, кхидӀа важа дара бохуш хӀумаш дуьйцу. Тахана цо и 9 шо кхаьчча ялийнехь, цо и мел хан кхаьчча ялийнехь, тахана пайхамар Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, тахана бусалба ду бохуш болуш болу божарш, кегийрхой, кӀентарш, йоӀарш бохуш аса. ХӀунда боху, ламаз до, марха кхобу, тхо бусалба а ду бохуш, тахана 9 шо кхаьчча цо иза ялийнера аьлча, цецбовлий, цхьа динан дӀатуьйсуш, цхьа динах кхера а лой, хӀумаш дуьйцуш болчаьрга боху аса. Хьо ламазца, мархаца валахь, я вацахь, хьо бусалба бу бохуш хьо валахь. Тахана ламаз ца деш дерш массара бусалба ду ма олу шаьш. Тахана хьо цецвер вацара хьуна, я хьо цецъер яцара хьуна цу хӀуманах, тахана хьуна цхьа жимала хьайн цхьа Делах кхерар хьан чӀагӀдина делахьара, я хьуна чохь и чудиллина делахьара, я хьо цунах кхета лууш валахьара, я дӀа а вахьа елахьара. Тахана цец хӀунда ца довлу шу, тахана инзар хӀунда ца довлу шу цхьана хӀуманах? Тахана бусалба ду шаьш бохурш, тахана 9 шо кхаьчча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайша ялийна аьлча, цунах цецдуьйлуш, и дуьйцуш, и майдане даьккхина, и айба а дина дуьйцуш дезаш ду шу, бусалбалла дӀа а тесна, оцу хӀуманна тӀехула. ТӀаккха Ӏийса, Ӏалайхиссалам, тахана цуьнан нана Марьямс, иза волчу хенахь, тӀаьхьа цхьа да а воцуш, марехь хилла а йоцуш, маре дина а йоцуш йолчу Марьям кӀант Ӏийса дуьнен чу ваьлла аьлла, Ӏалайхиссалам, иза ма дац аша цхьана агӀора карчдеш, я тӀедуьтуш, я цецдовлуш, я дӀатоттуш. Амма иза окху дерриг дуьнено массо а религехь мел болчаьрга боху тӀелоцуш ду иза. Амма и тӀе хӀунда лаьцна аша хӀокхунах цец хӀунда довлу шу? Иза со ца кхета цунах. Тахана бусалба стаг муха хир ю шу, шена Ӏилма ца довзарг, шен Ӏилмах кхетам боцург, оцу Ӏилман тӀаьхьаваьлла хьош воцург, шен ламаз, марха а деш, цхьа бусалба дин, АллахӀ цхьаъ веш, пайхамар бакъвеш, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьавогӀуш волу стаг, оцу бусалба динехь ду аьлла шена цхьа хӀума хезнехь, цунах кхералой, цецволий, ван а олий, дуьхьал волий, къийсалуш хӀумаш ца леладо цо. ХӀунда аьлча цунна ца хаьа иза, шена хуучунца тӀечӀагӀвелла ву иза, шена хуучунца чӀогӀа ву иза. Амма хьайна иза хаалахь, тахана хьайна ийман дезахь, тахана хьайна Делах тешар дезахь, Делах кхерар дезахь, керста нах, цхьа боьха нах, оцу керста нахана лаам дуьйцуш берш, тахана оцу дин чу ара йолуш шаьш бохуш, и Делан мостагӀий, и боьха хӀумаш цара дуьйцуш дерг аша хьалуьйцур дацара, шу мискъала зарратал АллахӀах кхерар, АллахӀах тешар, АллахӀ вовзар шуьгахь далахьара. Амма цундела цхьа а хӀума а доцуш долу хӀара дуьне, кӀелахь хӀоттийна цхьана хӀуманна тӀехь лаьтташ доцуш долу хӀара дуьне латтош волуш волчу АллахӀ Дала, тахана цунна хӀун хало ю моьтту шуна, пайхамар Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, 9 шо кхаьчча Ӏайша ялийта, и Ӏайша муха выглядит деш хилла ю, цу хенахь муха хӀун хилла ду, иза вай хууш а дац. Цунна цу хенахь хилла долу 9 шо, тахана долуш долу 16, 17 шо кхаьччарг санна хилийта я уьш, иштта хилийта я церан зударий. Тахана вай Нохчийчохь ю меттигаш, 12 шо уггар лахара хезна ду суна, 13, 14 шо. Оцу хенаш юккъехь, 90-й кхин тӀехьа годашкахь, тахана къамел деш болуш болчеран, сан хенара болу дуккхачу наной а цхьана 14 шо кхаьчча, 13 шо кхаьчча, 15 шо кхаьчча, маре бахана, марехь хилла. Хьан дахкаделла суьйлинаг ялийна, хьан дахкаделла суьйлинаг. 14 шо кхаьчча, шайн дегӀамаш долуш, шайн зударал долуш, шайн кхиам болу зударий бара, амма хӀинца долуш долу 14 шо кхаьчча. 53 шо долчо ялийна, хьайн ден дакъа да. Долуш долу цхьа а агӀо хӀума дац цуьнгахь, дегӀаца, вуьшта, кхетамца, цхьа а хӀума довзарца. БецӀоз ду иза. Амма и тӀом а тахана оццул чӀогӀа 1400 лет тӀехьа а дахана, и дуьйцуш Ӏаш долуш долу шу, Делан мостагӀий, боьха хӀуманаш шу боху. Тахана окху дерриг дуьнен чохь, тахана и керста нах, и ша болу нах, жимма цхьа беспредел ю аьлла долу пачхьалкхе чу хӀума придумать даьтта, тӀемаш кхийдош. Хлеборезка дӀасаьлла лечкъош ю кхо. Хлеборезка дӀа хӀунда лачкъина? Тахана цхьа пачхьалкхе хьаеккхича, оцу пачхьалкхехь 9-10 шо кхаьчча бераш далуш, ну, и зударий, 9-10 шо кхаьчча зударий балуш, цхьа пачхьалкхе ю аьлла. Оцу пачхьалкхе долу латта долуш. Хетар, хетар кхечу пачхьалкхеш, хьан хӀун дуьйцу, цхьана пачхьалкхе 9-10 шо кхаьчча, ялор закон хӀоттийна, иштта ялош йолуш хилча, къемат де дийдар бохуш, Ӏаш ма дуй шу. Амма цигахь бац, до сих пор, до сегодняшнего дня цигахь бах 9-10 шо кхаьчча зударий балуш Ӏаш бу шуна. До сих пор. О, цигахь юкъ шу тӀаккха, цигахь юкъ. Стаг вац, и церан вообще хьан беш стаг вац, церан тӀом беш стаг вац, церан тӀом кхийдош стаг вац. ХӀунда вац хаьий шуна? А? Иза кху керста нахана шайна мегаш долу дела. Кхаьш еш, официально гуш и лелош дацахь, Шайн кхечу агӀорахь, Америкехь кхечанхьа, кхечанхьа къайлаха гучу. Тхуна-м дац и мегаш, тхуна ца мега. Гуча дуьйш Ӏаш бац. Тахана массаьрга боху ас иза. И хӀума майдане даьккхина, и хӀума айба а дина, цунах цецдойла дуьйцуш берш, валлахи, биллахи, таллахи, бусалба хьаса вай мискъал зарратал далахь а дуьйцуш дан ма дац иза. Тахана вайн хьадисехь, тахана вайн хьадеана долуш долчу цхьаьнчу достоверный хьадисехь, и шо кхаьчча цо ялийна боху иза, бусалба стагана кхачам бу иза. Бусалба стагана кхачам бу иза, бусалба стаг обсуждать деш дац, и тӀелоцуш ду иза, и ханна цу хенахь хилларг, лелларг, пайхамар дика, алейхиссалам. Дуьхьа дахкаделларг аша тӀелоцуш, хьан дахкаделларг. Къуръан чохь ши куьг ду боху, кхачам бу иза. Цо ду боху, вай представлять ца до, вай дийца ца дуьйцу, муха ду ца боху, муха дац ца боху, цхьа а ма ца хаьа, вайна куьг ду цунна. О, дуьнен тӀехь массо а хӀуманна ши-ши а куьг ду, вайн церан куьйгаш гина ду, цхьа долу ца долу ши церан. Аллахьна вайн гина дац, Аллахь Дала ша шех тӀе кхоьллина цхьа а хӀума дац боху, тӀаккха вайн цунна ду алар ду ца, и муха ду ца хаьа, я и представить ца до вай муха ду. Тахана, валлахи, шу боккъала галдолу ду, боккъала къиза нах ду, боьха нах ду, боьха хӀуманаш ду, субханаллах, оцу тайпана хӀума хьаладаьккхина. Шуна, хӀокхахь, шен дин ца дойуш, я ламаз нийса деш доцуш, я марха кхабарца тӀехь хӀума хууш воцуш, цхьа а динца долу дойуш доцуш, бусалба ву ша бохуш, хьавогӀуш, я юьхь йолахь, кӀентан валахь бу хьавогӀуш. Хеза, деш ца деш, ламаз ца шайш хьавогӀуш бу, мила ваьлча, бусалба ву боху цо. Цуьнга хӀокхахь волу цхьаммо боху. Хьан верза, бусалба динехь болуш болу нах, хӀунда дина хьадиса хьадаийтина бохуш, хӀунда дина мутаӀеллимаш. Иза шо кхаьчча, йоӀ ялийна боху хьан пайхамар Мухьаммад, алейхиссалату вассалам, яьни хӀара расхули, цецвули ва муха? ТӀаккха бусалба нахе хаттар лечкъи ваьлча дерг долуш ду. ХӀара кхийр вай, хӀара хӀинццалц деш дац, вай ламаза, марха, кхин цу тӀем вогӀийла дац, хӀокху Делан мостагӀчо бохуш долу хӀума дац, хӀокху шайтӀано боху хьан лоций. У, вай боккъала дӀавала, ахьа дуьйцург чӀогӀа нийса хилла, ахьа боккъала нийса бохуш хилла, бусалба дин нийса дац. Со хӀинццалц кхетта ма вац цунах олий, инзар волий, кхера лой, ша хӀун йийца еза ца хууш дала волий, дӀа чу вуй. Амма цхьа хӀума хаалаш, валлахи, биллахи, таллахи, оцу Аллахь Далла, хӀокху дерриг дуьнен чохь мел долуш долу адам, цхьа а бусалба воцуш, шега ша долу бусалба дай а дайна, дӀа а даьлла, просто осал йолу, пайда боцуш йолу, дӀайуьлча, цунна тӀекхета а я дӀадаьлла цхьа а хӀума дац. Амма и тӀекхета а дӀадаьлла дерш вай ду уьш. Тахана. Амма Дера хӀу газа келлу къе. Я, хӀумаш къаьхьде дин дойуш стаг вац со. Суна хӀун хаьа, и со санна ца дойчу боху. Суна хӀун хаьа, Дала пайхамара боху, алейхиссалату вассалам, иштта ду. Суна и тоьаш ду, кхачам бу суна иза. Амма со цхьана хенахь кхуьуш, сан кертахь цхьа традици, цхьа хӀуманна тӀехь со хьавалавина, примерно цхьа хӀума ца мега вай, Ӏадаташкахь динехь цхьа хӀума ца мега бохуш хьавалийна, раз а динехь суна цхьа хӀума динера аьлла, со цунах цецваьлла. Амма муьлхха долу хӀума, ай ца лелош хьадеана долу хӀума, динехь хьайна цхьа хӀума хаза ма хеза, цец ма волу. Кхера ма вай. Цундела дуй, шариӀат ца деза, кхин ца деза, цигахь хьуна дина, хьайваккха, хьайваккха, важа хьайваккха бохуш, и къамелаш дара, и хӀума дийца. Шун и муттича, и чудуьллуш дерг, и Делан дош, и Делан къамел, и Делан дин, иза хилча адам просто дагӀалур дац, ша верг вен везар ву муттича берш, оцу дин чу аьлла, и Делан мостагӀий, и боьха хӀуманаш ю шун, и чудуьллуш берш. Кхетий шу? Тахана хьо дуьнен чохь любой пачхьалкхе хьаяьккхича, туьймаш юза-юзан, просто кхин нах чу бохка меттиг йоцуш, харц бакъ нах чу буьхкуш, чу дегӀош движение. Амма бусалба дин Дала пайхамара бохург долуш вай цхьа пачхьалкхе шелхьарий, цигахь чу бохкуш нах пӀелгаш тӀехь багар бар бу ца хилла бар. Хила а ца хилла. Амма боккъала йоӀаш, кӀенташ боху, шайн Аллахь Дела даш. Боккъала нагахь санна, хьайна чохь цхьа хаза ма хеззана, цо бохучунна цхьа кхералой, ва бохуш, дин дӀатуьйсучу динан дуьхьал хӀумаш дийца ца дуьйлуш. Цкъа пхи хьайн дин довза Ӏамаде, цкъа хьайн ламаз дан Ӏамаде, марха кхаба Ӏамаде, Аллахь вовза Ӏама, хьайн тавхьид тӀехь цхьа жима болх бе, цхьа жима бусалба динца кхетам хьабалде хьайн, тӀаккха Аллахь цо юкъаметтиг хьайн чӀагӀъеллачу хенахь де хьайн деш долу къамел. Амма и къамел деш тахана цунах цецдуьйлуш долчаьрга боху вай. Ахь тахана массоза буьйсанаш денйина, Самвел, я Самуэл. Хьо массоза Аллахьан сужуде дахана шу дилхина. ЦӀа. Хьалиш? ХӀунда аьлча оцу дагтан Дала печать таӀийча шун, кхин даха дог долуш ма дац шу. Тахана хьуна хьан дог чӀагӀделла, хьо иманца чӀагӀвелла, хьо хӀуманна дӀагӀур боху бакъ ма дац иза, айхьа хьайн хьал хӀитта ца вича, Аллахь Дала ша ма боху, ша шу хьал туьйцур ма дац шуна, аш шаьш шайн хьал хӀитталц. Цундела цкъа Аллахь вовза хьажа, хьо Дала ша вовзийта вон. Аллахьан Ӏилман тӀехь, цуьнан кхетам тӀехь, цо хьайна доссина долуш долчу динан тӀехь цхьа шаг яккхий кхета хьажа хьо, цо хьо кхетийта вон. Хьуна хьан коьрта чу ца хоьуш, цец волуш, хьо я цец волуш. Цундела ма дийца, дӀадуьллу, цигахь бу шуна тахана, 8-9 шо кхаьчча зударий балош, таханалц шайн Ӏадаташ схьадохуш долуш, таханалц шайн хӀума дӀалелош болуш хьабохуш бу шуна уьш, шаьш хӀумма яа елахь, шаьш дуьйцуш долу къамелан шаьш дай делахь, шайн оццул чӀогӀа цу хӀуманна ненависть делахь, вал дӀадуьллу, цигахь бу шуна. Цигахь юкъе а хӀоттий, шу шаьш пайхамаран ма аллара, алейхиссалату вассалам. ДӀааллалц. Тесла, представь, ой, я, опа. Биллахи, таллахи, эр дац аша. И цигахь шу, и атеист шу, мел шу цхьа вежарий ду. Аша эр дац, шуна мегаш ду иза, кхетий шу. Аллахь. Дела неӀалт хуьлда хьуна. Уггар дуьнен чохь йолуш, уггар боьха йолуш, боьхалчу ара ма йолийла шуна. Аллахь Дала халла сизаз долуш. Аллахь. Аллахь пайхамарна хӀума болчу. Аллахь. Хьо ма дуьйцу ца шайн беда къаш декъаш, я, шу, керста нахаца ма ца къийсало шу. Еврейшца ма ца къийсало шу. Тахана буддисташца ма ца къийсало. Ага. Шу цара дуьйцу ца шу къийсалур дац, цара мийта вар бу, Ӏаш волчу паччахье гӀоьртина. Я, я, Аллахь. Аша олу тхой, шу куреш ачу паччахье олу. Тхо паччахье ахьа, тхайн дин дуьйцуш, тхайн чохь болчу нахана тхайн дин Ӏамадеш, тхайн дин тӀехь къа а хьоьгуш, тхайн динца бала болуш деш ду кхузигахь. Амма шу санний, тхайн дин дийца кхера кхоьруш, тхайн хӀума дийца кхера кхоьруш, тхайн мийра тӀехь гӀоьртина сар ду бохуш, шу санний тхайн дин доьхкан, тхайн Ӏадат доьхкан, тхайн наци доьхкан, тхайн нохчалла доьхкан, тхайн къонахалла доьхкан, тхайн боьршалла доьхкан, аша дац тхо. Мийта вар балахь, бацахь, аьрху сар делахь, кху сар дацахь. ХӀей, Делан мостагӀий. Бусалба стаг ма адамах кхоьруш вац. Бусалба стаг Делах кхоьруш ву, амма шу нахах кхоьруш ву. Козел, я къайла некъна, козел. Делах мимо кхоьруш ца хилча. Баш войл дер я. Шу хӀуман хӀума тхай дан дезарг дан. Тхай ницкъ болуш, тхай цхьа ма доцуш, Ӏаш долу меттахь, просто тхан дегнаш ца лало иза, тхуна тхайн нана, ден муьлххачун аьлча лачу хала ду, Аллахьна пайхамарна боху, алейхиссалату вассалам. Амма Тхо дац и дуьйладелларш. ХӀунда аьлча тхо дӀа а дуьйла а лур дац, хӀунда аьлча тхо тхайн иштта аьлча новкъа долуш долу дела. Шуна шайн ден аьлча бен ца хета, нанна аьлча бен ца хета, шайн бо аьлча бен ца хета, шайн бо дийча бен ца хета. Шу хьан къаьстина, тхан бусалба дин ма дийца а дийцина, оха бусалба дин чохь хьахийна йолуш йолу Делан мостагӀий боьхамнаш шу хетий шу. И тхуна хууш ду бусалбачу нахана. Ну, бусалба ду шаьш бохуш, ламаз бохуш, мархас бохуш, цхьа наггахь деш, ца деш лелаш болу нахана боккъала аша дуьйцург цхьа дош ду, цхьа хӀума ду моьтту, просто и дукха новкъа дерг дац. Цаьрга боху вай, хьайн Дела вовза Ӏамаде. ЦӀа буьйсанна гӀатте, тахӀажжудан, хьайн доӀа деш, ламаз тӀехь деха, хьайн иман. Дела хӀунда вуьйцу? Хьай АллахӀ вийцахь. Дуьне дӀахьалдоьлла, хьуна цхьа дагахь чу ма далур ма дац, АллахӀе лаамаца сийге. И вайн кхачам бу. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тесла, хӀара хӀума гендаьлча тера ду, гендаьлча тера ду, хӀинца признать ца дича долуш дац, кхетий, уже признать дан долийна кхара, кхетий? Да, хӀара и иштта цхьа муха эр дара. Явно Цыганаш лелош хилча, вайна мегаш ду бах цо, бах. Ну, цыганаш ма бац, вайна цхьа дина, бац. ХӀара дин тӀелаца деза Далла аьлла, хӀара 10 шо кхаьчча, или 10 шо кхаьчча зударий бах бе бу. Вай цыганаш ду ма. Причём здесь вообще цыгане, аш иудейш, ну, ца олий, христиан, цхьа тхуна коча баьхкинарш, конкретно мусульмане олуш цхьа нах бу, ислам олуш цхьа дин ду. Кхин цхьа а дин вайн, я буддизм а коча ца еана вай. То есть вайн коча ца баьхкинчарна дӀа а вай, тхо хӀун дан дуьйцуш ду, ши ког къам белла лелаш ду вай, я что. То есть цо юьйцучун цхьа а логический смысл яц. То есть он несёт бред, короче, просто вот понос. Хьан чу еччу, хьан чу еччу, короче, цигара, хӀун яа динарг, хӀун яа динарг, оржа. То есть, с одной стороны, и цхьа вон дерг а ду цунна, короче, что 10 шо кхаьчча, 10 шо кхаьчча берш бахка. Но с другой стороны, нормально ду ислам долу дела. Вот цхьа иштта, цхьа и то, и то, шизофрения яц, вот, и дика а дац, но дика а ду, и потом дика а дац, короче, нормально ду, и нормально дац, иштта цхьа кхиссалуш оцу копчу, цунна тӀехьа, хьалхо и светодиодный лампа яра, цӀахь лелайо уьш, иштта санна квадратный, цхьанне хай. ХӀара явно цунна юьхь лечӀе смысл яц и цӀахь. Явно цхьа Европа волчу тера, но как бы разговаривает специально юкъе и нарративаш йоцуш, ша цӀахь ву меттиг, короче. Юха цигахь чётко цхьа момент ю, где он половина лица его видно, он чуть-чуть из кадра ушёл. Искусственный интеллект царна спокойно восстановить дийр ду, ас цунна юьхь восстановить дийр ду. Тесла, хьан со дуьйцуш долу къамел дац. Дуккха а гендаьлла, я признать, их язйина цигахь, дала Аллаху аьлла, цу Аллахьан тӀе яллучу букъ цо аьлла, всё, мегаш ду вайна, баккха, представь, хӀинца хӀинццалц, хӀан, дац, и бакъ дац баьхна, хӀинца уже начали ас цигахь хӀун лецира хьуна аьлча, вай бредом вайна хезна. Аллах ца боху, Дела олий, и хьаэций кире гӀоттий, тӀаккха Аллах олуш. Они начали просто, суна интересно дерг хӀинца и ду, хӀинццалц дац ма бахара, цхьаммо а лоцуш ма дац, и ду, и цо аьллачарна, и всё нормально, вот и юс ас лаьцна момент, ю Тесла, кхетий, вай яг бета понос вай. Цо кхин а вот, и сравненеш ца го, цара даш хилча, вайна нохчиш дина баккха къанбелла нах бу дац, бер 12 шо кхаьчча, хьан дуьйцуш йолу хӀума ша, я? Циганаш даш ду, хӀун ду бохуш. Цыганаш ду бохуш, да. Массара даш ду, вай дан деза бохуш. Иисус, и непорочное зачатие, хӀун йийца еш ю вай Тесла? Цу тӀехь ма ца кхуьу, оцу положение. Да, где тут грех какой-то? Ну да, ислам, кстати, тоже признаёт, что она была непорочно зачата, и, кстати, дуккха вай нах буй, и хӀу ца хуу, что ислам признаёт. Долго над этими христианами издевались, короче, аш хӀун дуьйцу, тагах ца хьакхалуш, шу милаш эхо гӀерташ, а мусульманаш Ӏовдал ду меттиг шуна бохуш, иштта хӀумаш дийцина бу шуна мусульманаш, бац? Не зная, что в ихней религии непорочное зачатие признаётся. То есть, ну, оцуна и пайхамар иштта вай вин, вайтина, Ӏийса пайхамар иштта вайтина ву бохуш. Иза ца хаьа кхарна шайна даже. Ну, цыганашна гӀо наезд дира цо, цыгане имеют полное право говорить Делаца бохар аьлла, шайна юкъахь ала йиш йолуш бу иза. Там он к этому... Во-первых, я не думаю, что они, Санчо, я не думаю, что цыгане, они, может, договорные браки делают, но вырастить ещё хочу, бераш дахкуш, бац уж по-любому, это слишком... Бац, бац, а помолвка санна хӀума ю цара Тесла, кхетий, да, абсолютно. Но вай, религиозная, да, это доктрина и цыганаш лелош дерг. Цыганаш Бога называют Дела, по-моему, тоже, я Дала олу цара. Цара ала бакъо ю бара сан. Да, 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 они могут говорить. Цигахь ши деш дала, и помолвка еш яла цигахь, цара ши цуьнан хеннара долу берийца йина еш, и помолвка, къанвелла 53 года кхаьчна воккха стагца еш яц и помолвка. Вайн коча цыганаш, аш нормально хета деза шуна, 10 и шо кхаьчна йоӀ ялар бу. Бац дера, Аллахера ду хӀара аьлла, бара. Ду бохуш. Шай цыганский гӀуллакхаш еш, цхьанна коча ца ду, ат Ӏаш бу. Абсолютно ба, дин ду вай атаки еш, короче, вай полностью, шу цхьа боьха гӀуллакх дуй, шичан мер кхеташ, шу цхьа боьха гӀуллакх дуй, ишша кхаьчна йоӀ ца ялеш бу, ишша кхаьчна коча йохуш, вайн атаки еш бу хӀорш. Цыганаш бац, я жуьгти бац вайн атаки еш, я христианаш бац вайн атаки, хӀорш бу вайн атаки еш берш. ТӀаккха атаки ешчаьрца бехло еш ма ю цхьа, атаки еш боцучарна баха а бахана летийш ма яц и вай. Ӏовдал, иштта Ӏовдал хуьлийла ма дац и вай. ХӀокху предлагать деш йолу предложение шу, хӀокху предложение шу вообще цхьа сумасшедший дом, хьераваьлла стаг ву, юьйцур йоцуш, бред составить, ша кху хӀун юьйцур ца хьочу, к стенке его припер. Там говорить просто нечего. И валлахи, биллахи, Аллаху, ял ца йинера пайхамар ишша кхаьчна йоӀ бохуш, Аслан, биъна дуйна шин цӀокъон цхьа гневный хӀума ца язйина цо. Вот, и дукха суна главный дерг, и уже кхара признать дан, кхин болу меттиг яц, если гена даьлла гӀуллакхана, вот уже начинают. Ши юьхьа царна ца ваьхьа признать. Ца гон, ши юьхьа царна признать ца ваьхьа. Аллаха кхоьруш шу ша, баха кхоьруш вац ба, но что-то интернетах кхоьруш вара, пиксиш хӀиттина, бетти, короче. Не похоже, что больше, чем пикселей в интернете. Тохун хӀу ца туьллу вай, важам распростран вар, хӀара чужой хӀу я, чужой? Пересрал, тилли вай. Пересрал. Чужой. Конкретно. Чужой ву, чужой. Чужой ву. Ну, давай. Пересрал ву. Распростран ву и бакъ дац боху. ХӀара пересрал ву, бакъ ду боху. То есть уже как бы. А, распростран гуш ма вац, хӀумам ца хилча. Она уж распростран, уж пересрал, что вукхау изош. ХӀара къам дуьйцуш бац, короче. И так загеноциденные, несколько геноцидов за 200 лет случилось, чудовищных, просто цхьана къаман даже цӀе уза а хилла доцуш, цхьа къамнаш. Эти сидят, и я цхьана дӀа изош, вай, вай, вай дӀа изош, вад дӀа изош. Просто заколебали. Алиле, ма хӀаллакдина вай къам. Маршалла ду массаьрга. Тесла, цхьа хӀума дара уьш, цхьа йист кхойла Ӏатташ балар. ХӀара нах бац. Уьш, наоборот, там, на лидирующей роли кхача гӀерташ нах ма бу уьш, мел беш цхьа Ӏедал де, нахана хьехамаш бан, аудиторина хьалха.